kitab kada ada tulisannya, jangan dikali. Boleh kan itu kada kah? Tulisannya kada ada di kitab-kitab fikih, kada ada, jangan dikali, tuntung ai. Baalih kali nang lain aja, saatnya nang ada tulisannya, mintu aja kan. Ranai kalu lah, ranai. Jangan mintu, tetap handak digawi, cariakan dimapa kira boleh, jangan mintu. Itulah ngarannya mambarati lalu, mambarati itu lagi. Nah, itu nang di dalam Quran ditangati, "La tas'alu an asya in tubda lakum tasu'kum." Innama ahlaka man kana qablakum itu kasratu su'alihim. Dalam hadis tu, au kama qala Rasulullah. Ya, nang mana sudah sorang tahu, gawi, nang sorang belum tahu, stop, jangan digawi. Takun dulu, iya kah? Takun mun tuan guru bapadah, "Wallahu alam," jangan digawi. Mun sidin menjawab, "Wallahu alam," jangan digawi. Rame aja kah, bini-bini ke laki-laki kah? Nang baturut ja, insya Allah kah, cita-cita kita masuk surga kah tercapai aja. Jangan berwani-wani, jangan mengira-ngira sorongonan. Qala wa hamma marratan an ya'muran nasa bi thiyabin kanu yalbasunaha hina balaghahu annaha tusbaghu bi baulil ajaiz. Pernah Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu mencita-cita handak menyuruh seluruh rakyat jangan memakai pakaian nang sudah dipakai beberapa tahun, karena mendapat habar Sayyidina Umar bahwa kainnya itu diculup dengan bacampur kamih bini-bini nang tuha. Habar ni lah, hanya ada habar kah bahwasanya kain nang dipakai, maka urang memakai beberapa puluh tahun sudah ini, urang katuju memakaian itu, datang habar. Ya, ada habar kah bahwasanya kain nang dipakai, maka urang memakai beberapa puluh tahun sudah ini, urang katuju memakaian itu, datang habar kepada Sayyidina Umar bahwa urang nang maulah, memproduk itu pakaian adalah dicampuri lawan kamih bini-bini nang tuha. Habar salah. Nah, itu. Imbah dimapa? Sayyidina Umar lalu ya, sidin handak maumumakan lawan rakyat nih. Jangan dipakai lagi itu. Cagaran, cagaran aja pang di hati nih. Lalu, faqala lahu syakhsun, ada urang nang baucap, "Inna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qad labisa minha wa labisahan nas fi asri." Rasulullah pernah memakai. Manusia di zaman Rasulullah pun memakai jua. Sidin memakai, urang lain makai, sidin baranai aja. Pian kenapa jadi handak manangati urang? Wahai Sayyidina Umar, fastaghfarallaha ta'ala wa raja'a. Mengucap istighfar Sayyidina Umar dan rujuk. Kada jadi. Nah, sebab itu laku tingkah Rasulullah dan katanya gereteknya menjadi hukum semunyaannya. Nah, paham lah? Bukan nang disebut hadis itu katanya, tapi gawinya pun termasuk hadis jua. Perbuatan Rasulullah kah termasuk napa? Hadis jua. Amun kita nang memaham tadi arti hadis kah pander aja. Walhal biar sidin kada mander tapi manggawi itu hadis jua. Hadis jua itu. Jadi Rasulullah memakai jua pakaian itu. Jadi artinya jangan diartilah habar nang artinya napa itu, nang habar nang isu-isu kan ngarannya itu. Iya kalo? Nah, itu tadi. Itu. Wa qala fi nafsih, lalu begeretek di hati Sayyidina Umar, "Law kana adamu lubsiha minal wara'i lama labisaha." Rasulullah, jaka kada memakai nitu termasuk wara, niscaya Nabi kada memakai. Tagal Nabi memakai, tentu termasuk wara jua. Iya kalo lah? Hah? Bukan arti wara itu meninggalkan syubhat. Di antaranya ada kalo? Ada di antaranya meninggalkan nang haram. Ada meninggalkan nang mati wallah. Hanya nang mahaur daripada ingat tuh. Nang mahaur daripada ingat lawan Tuhan, apa aja apabila mengganggu ingatan lawan Tuhan, itu kalau urang wara nang di atas tuh dijauhinya itu banda tuh. Waranya tuh. Diambil wara di pertengahan, syubhat. Jadi banda ini ada pang urang mahabarakan bercampur kamih. Tapi kada tahu lagi kan syubhat. Jakanya artinya syubhatnya ditinggalakan, yang dipakai, saya Nabi kada memakai. Tapi Nabi memakai jua. Artinya kada arti habar itu, paham lah. Ikut Rasulullah aja. Iya kan? Ikut apa? Rasulullah aja. Wa qad balaghana anna al-Imam Zainal Abidin radhiyallahu anhu qala li waladihi, "Ittakhidh li thawban albasuhu inda qada'il hajat wa anzi'uhu waqta syuru'i fis shalah." Imam Zainul Abidin. Radhiyallahu anhu, berkata ia lawan anaknya Muhammad Baqir nih. Nak, ulahakan aku nak ai pakaian sabuting cagar aku dipakai waktu aku handak babahajat. Lamun aku handak sumbayang, kupacul kena. Jadi ini spesial handak babahajat daerah bakamih. Makai pakaian ini, maklum lah, urang bakamih kadang-kadang kurancing, kurancingan. Iya kah? Jadi kalau pakaian spesial, ayulah nitu nang cagar kena kurancingan, nang cagar sumbayang, lain pulang. Ini bekasan lawan anak ulahakan. Fa inni ra'aitu dzubaba yajlisu 'ala najasah, tsumma yaqa'u 'ala tsaubi. Karena aku pernah melihat lalat itu duduk di atas najis, lalu inya hinggap di pakaianku waktu qada hajat. Jadi kalau pakaian nah waktu qada hajat nang bakas dihinggapinya lalat, sedangkan batis lalat tadi bakas manjajak tahi, najis nitu lamun dibawa sumbahyang. Ya kada. Jadi supaya jangan sampai tapakai pakaian nang kena najis dalam sumbahyang, spesial handak minta ulahakan pakaian gasan qada hajatnya. Jadi nang puga bujur-bujur nang kada dihinggapi lalat nang itu nang dibawa sumbahyang, maksudan kah. Nang ngaran lalat tadi pang inya di awak kita dipakai kalau lalat bakas di mana batisnya, wallahu alam sudah, cuma nang kebanyakannya kah ada pang nang dihurungnya nang cucuk lawan seleranya. Faqala waladu, ujar nang anak, nah ini anak nang saleh Muhammad Baqir nih. Jar nang anak, innahu lam yakun li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam illa tsaubun wahid. Datu ulun Rasulullah pakaian sabuting ja, li sholatihi sumbahyang nitu jua, wa khalaihi ka jamban nitu jua. Pian baya bapasan minta ulahakan dua, siapa nang diturut? Nah ya, anak nang menuduhi kuitan nah. Jadi kita ni rasa bahagia lamun bisi anak nang managur. Ya kah? Kada lamun sarik. Siapa aja apabila ada nang managur bahagia. Mintu aturannya telah menuduhakan. Jadi bahaya tasalah pian. Datu Rasulullah pakaian sebuting ja, nang ka jamban nitu dibawa sumbahyang langsung. Pian handak malaini pada datu lah. Handak pina bedua-dua nih, spesial-spesial ada. Nang kaya mapa nang abah? Nah, fayarji'ul imam amma kana azama ala fi'li. Maka artinya Imam Zainal Abidin kada jadi memintanya, akhirnya kada jadi aja rasanya. Hah? Hah? Qultu, al-manqul anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yakun adz-dzubab yanzilu ala tsaubi, tapi Rasulullah pang lah kada pernah lalat hinggap di badan sidin atau di pakaian itu Rasulullah. Jadi kalau nang ini tadi handak minta ulahakan karena dihinggapinya. Kalau Rasulullah kada dihinggapi oleh, nah itu. Jangan Rasulullah, Sayyidi Sultanil Aulia Syekh Abdul Qadir Jilani kadzalik. Lam yaqa'id dzubab ala tsaubih wirasatan li jaddih sahibis syafa'ah nuri kulli maujud sallallahu alaihi wasallam. Ini Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jilani mawaris dari datunya, kada pernah lalat hinggap di pakaiannya. Tapi lalat itu di alarnya sebelah ada penyakit. Di alar sebelahnya ada obatnya, antinya. Jadi apabila lalat itu masuk di satu banyu, culupakan sekali sebukuan awak lah, cuk, culupakan sekali. Hanyar angkat. Tarabangakan atau buang, inum ja banyunya nitu, kada bapanyakit lagi. Kita lihat lalat hinggap di banyu, mesti sebelah alar aja dihinggapakannya, nah, nya membuang penyakit tadi. Amun urang paham, culupakan pulang nang sebelahnya alarnya, itu obatnya. Nah, jadi penyakit tu obatnya di awaknya jua. Iya kah? Nah, paham lah? Ya kah, artinya adalah banyu nitu tadi imbah diculupakan lalat, lalu sudah kada boleh dikinum, ini boleh dikinum. Nah, jadi jangan talalu jua kalu daripada pina handak baaci-aci banar waroknya nih, lalu pina baaci-aci banar jadinya mambarati diri sorang jua. Iya kah? Mambarati sorang jua, nang nyata-nyata aja, tah, munnya nyata haramnya, tinggal. Manya nyata halalnya gawi, manya kada nyata talihat liur. Artinya lamun pina pahit banar liur, ayu ja, mun pina kada pahit tah, unjuk ka lain. Wah, insya Allah tah. Ada aja dalilnya itu tah. Ada aja dalilnya. Jadi jangan terlalu pina bawa aci-aci banar ya Allah Ta'ala. Nah, itu. Nah, waqad balaghana, sudah tadi lah. Nah, apa lagi jar? Lam yakuni dzunbu fil asari wala ala badan, di awak. Fala yasluhu ma dzukir dalilan, maka kada kawa nang Rasulullah tadi salambar jalit di awak cagar bahera lawan apa? Sumbahyang ngitu-ngitu jua kada kawa jua dalil. Tapi sidin kada dihinggapi lalat. Ada Zainal Abidin nang sidin minta ulahakan, sidin malihat lalat hinggap. Ha? Nah, itu pang ujar Imam Abu Sa'rani nih. Nah, ya dah. Illa an yakuna qala lahu waladu lam ya'mur ahadan. Ya kalo? Nah, melainkan jikalau berkata baginya anaknya, artinya Rasulullah kada menyuruh akan urang lain baulah tapih spesial atau baulah pakaian spesial cagar qada, kada ada Nabi nyuruh nitu. Ya kan Nabi ada menyuruh spesial nang cagar pajamban, pakai dulu nitu. Barangkali kita ni berataan ada bisi spesial, pada Nabi kada nyuruh, jadi kada usah, ya kah? Hah? Kada usah, minta sah. Qultu, atuh tadi. Fal yata'ammal, coba pikirakan diri bujur-bujurnya pulang. Wa amma ma nuqila an Abi Yazid Al-Bastami rahimahullahu ta'ala min annahu kana lahu thawbun lis-salati wa thawbun li qada'ihi, falaisa dzalika min haitsu wuqu'i dzubabi kama waqa'a li Zainal Abidin. Adapun nang dinakal daripada perkataan Abi Yazid Bastami, ya kah? Atau daripada pekerjaan sidin, bahwa Abu Yazid Al-Bastami ada mempunyai satu pakaian untuk sumbahyang khusus. Kalau handak ke jamban, khusus pulang lain ada spesial. Maka yang demikian itu bukan karena jatuhnya zubab, lalat, sebagaimana lawan Zainal Abidin tadi. Mbah, kenapa? Kenapa? Ini sidin baadab banar aja nang ai. Sidin tu baapa? Baadab. Paham lah? Artinya nang cagar mahadap Tuhan ada spesial, nang cagar mahadapi setan ada. Kan jamban tu setan kalo lah. Nah, itu jadi itu banar aja sidin baadab itu aja, paham lah? Nah, itu tanya Abi Yazid Bastami. Jadi kawa jadi ikuti jua. Ha? Sabab itu Abi Yazid Bastami urang alim. Ya kalo? Jadi di dalam Quran apa jar kita? Atiullah wa atiur Rasul wa ulil amri minkum, termasuk ulil amri itu ulama. Ya kan? Jadi gawian sidin itu, ya kan, ditaati, kada tersalah jua. Nah, fa innama dzalika nang Abi Yazid Bastami ini min babil adab. Alla yakuna tsaubul khala huwa tsaubas salati atau tsaubu barang aja. Artinya jangan sampai artinya sama saharnya nang di jamban lawan nang di sembahyang minta itu banar aja. Naziru ma qalu fi karahati istiqbal kiblat, istiqbal bil ghaib, ya kan? Sama bandingannya lawan kada boleh menghadap kiblat atau membelakanginya waktu kita buang air, ya kalo? Fatalaba syari'u alla takuna jihatu qada'il hajat hiya jihatul wuqufi lis shalah. Biasa kabarangnya. Maka artinya syari' menyuruh bahwa jangan sampai jihatnya qada hajat, iya jihatnya urang nang menghadap sumbahyang. Ya kan? Ya kalo lah? Ha? Nah, itu ya kalo? Nah, jadi nang ada urusannya mahadap kiblat ini buang air, mambalakang kiblat buang air. Kanapa urang kampung baulah rumah? Apabila ja mahadap kiblat, rumah bagus. Pabila, apa, kada bagus, pabila mambalakang kiblat bagus jar. Kan kada urusan itu, urusan rumah tangga, kada nang ada urusan ini urang batakai. Itu pun batakainya di padang. Lamun bangsa nang sudah tempat disediakan kada bagaduh mahadap kiblat, mambalakang kiblat, boleh ja, ya kah? Ha? Nah, iya nih. Mana tulisannya nang rumah saja pabila mahadap kiblat bangunannya kada baik. Pabila mambalakang kiblat jar bagus, mana dalilnya? Lamun artinya rumah nang cagar batakaian ini, itu pun di padang jua. Ya kalo, itu nang ada urusan kah? Ya kah? Nah, ada urusan itu kena mun kita mahadap kiblat itu nah. Nah, batakaian itu urang itu sembahyang kan nah. Modelnya tatambahin kita. Nah, lamun misalnya kita itu nah. Nah, pakai urang sembahyang itu kan mahadapi anu apa namanya? mantap kita. Jadi lalu mungkin maksudnya pantang jua lakunnya. Jadi mun sebenarnya itu aja lah. Jadi mun urang sembahyang itu kan tahadap di sini. Ya lah. Nah ini, ini aja hadapnya minta bercocor-cocor di padang atau di tempat ini kan lah. Tuan rumah jangan sekali menghadap kiblat, mesti menghadap matahari hidup. Karena jar apabila menghadap matahari hidup, jar tarang rumah, hadapi matahari pajah kada. Sudah hanya mana dibanyaki atapnya diluangi, anunya, jadi banyaki anu jandelanya tarang ha. Apalagi dalam rumah baibadah urangnya nurun fi nur. Nurun fi nur. Ya lah. Jadi ada kitabnya, mari saya mau melihat. Malah, makanya jadi kitab sana. Hah? Ya kalah, mamurahakan harga rumah. Ya lah. Aduh. Jadi pina jadi paus banar pina itu. Pina handak jadi kelas ulun ada nang pausnya itunya aja. Oke. Ya lah. Ulah pang pulang, jangan pas badan nya wajar. Ampat rumah jangan bukanya yang pas badan, kurangi sedikit. Ya Allah, napa alasan nih sakalinya bujur aja nih. Sebab papan tu inggan ampat, putingnya kena lah kalau dibuangnya jadi mesti kurang sedikit. Nah, itu diterima maaful. Maaful aja. Ayo aja. Atau mintu pulang kalau belah rumah, artinya harus anu sampaiannya hari itu jua sepasang. Napa alasannya? Kamu kalau sepasang hari itu lambat tuntung jelas. Jelas, mun tiang aja ampat belum ada sampaian, masak itu nini kan kada kawa. Jadi aja maaful aja nih. Cuma ada lagi yang menolak maka itu tukangnya begawi jam 7. Nah, jadi sebanyak itu. Tapi tidak untung ya lah. Ya lah. Ya. Walhasil, nang kaya itu urang bahari nah, lamun kadada Rasulullah manggawi, kadada sidin manyuruh, kada wani jua bagarak. Artinya badiam pun cobaan daripada mamantingakan duit. Di dunia ini mesti bagawi. Nah, ikam sekarang apa gawinya? Duduk. Ya lah, karena balabah berdiri, ya lah, bapander, badiam, ya lah, guring, bangun, bagawian punya. Lamun kadada ilmunya, kenapa bagawi? Fa'alimun bihi lam ya'mala. Apa masalah? Anu wa kullu man ya'malu, a'maluhu maqbulatun la tuqbalu. Tidak ada ilmunya. Iya, yang jadi kita tadi dangar, nih, wajib hukumnya. Wa minha, terus napa aja. Jadi ujar sidin, fa alaika ya akhi bittiba'i sunnatil Muhammadiyah fi jami'i af'alik wa aqwalik wa aqaidika. Wahai saudaraku seagama, handaklah ikam malazimi sampai ka mati dengan manuruti hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, atau maksudnya hadis-hadis tadi, seluruhnya gawian dan perkataan dan itikat hati. Turut Nabi aja tah. Nah, pada seluruh af'al engkau dan perkataan dan itikat hati. Wala taqdum ala fi'li syai'in hatta ta'lama muwafaqatahu lil kitab wa sunnah, intaha. Janganlah ikam maju memperbuat sesuatu terkecuali sudah engkau tahu akan cocok lawan Quran dan gawian atau perkataan Rasulullah. Itu alim. Amun kada alim tadi terpaksa menurut julak tadi. Atau apa? Nini kan urang bahari saja. Julak tadi. Ya kalau ini bahari gaya meninggal, nang kada tahu sebagai hadisnya. Terpaksa gawian itu aja. Nah, inilah rasiko tuan teh. Ya tuan tehnya mau jua masuk. Nah, ini tapi itu menang enak. Ya kan? Tapi pulang nang mana? Nah, maksudnya itu alim nang mamakai di hanyar kawa diulah nang tadi, nang sidin tadi atawa gawian sidin. Amun inya kada makai jua kada kawa diulah. Dan artinya kada kawa diumpat. Biar sidin manggawi jangan diumpati, biar sidin mamender jangan diumpati. Napa urangnya maantara jua. Am jadi nang ada tulisan jua bisa. Jelas ya kan? Ada pun banyak orang kada pang ya kala. Kita aja nih dulu, handak diturut lah turutnya. Apa jua? Siapa kita juga musyrik? Termasuk nang warasikhun fil ilmi, ayu ja. Lapang banar itu, apalagi turut tender laki, gawi laki turut ja, sing salahan lagi. Lamun lakinya nang kaitu. Nah, lakinya maantara cara kita baapa jua, terpaksa kitab jua nang dibuka, ya kalo. Nah. Intaha. Fakadzaba wallahi waftarā man yaqulu inna thariqal qaumi bid'atun. Maka sababanaran dan ada. Bukannya urang nang banar. Itu ada kemuahan. Urang dalil. Wa idza kana man yahabu mukhalafata syari'ah wa yatawaqqafu 'anil amal hatta ya'lama muwafaqatahu li syar'i mubtadi'ah, fama baqiya 'ala wajhil ardi sunniyun. Lamun urang-urang nang takutan banar takalu pina tasalahi lawan syariat, dan urang tu bahati-hati banar bagawi, kada malaksanakan kecuali sesudah cocok lawan hukum, urang nang kaya itu dipadahkan ahli bid'ah. Kadada lagi urang nang ahli sunnahnya di muka bumi ini, tapanggal-panggal. Kaya bahasa kita salah, bahasa kita wahini. Lamun kadada urang nang fanatik di muka dunia ini, siapa pang lagi nang ahli sunnah wal jamaahnya? Walhamdulillahi rabbil alamin. Dua sudah petunjuk akhlak bagi kita. Pertama, tetap syariat halal, tetap digawi, haram tinggalkan. Batal ditinggalakan. Wah. Akhlaqihim radhiyallahu ta'ala anhum kasratu tafwidihim ila Allah ta'ala. Gurunya ini menyerahkan seluruh mereka itu kepada Allah nang Al-Hafidh Al-Wakil. Sudah diserahkan sudah kepada Allah berataan. Asal termasuk murid sidin sudah diserahkan lawan Tuhan dan sudah dicingkut, dipegang oleh Allah. Artinya beliau tidak mengurus dengan kekuasaan yang diserahkan kepada beliau, tidak. Walaupun dia, nah, lalu kita misalnya mengaku soleh, bini dan anak dan murid, uma bilang handak mati-matian maurus, lain, lain, ya kan, lain. Urang nang mati-matian itu menyerahkan dan Allah Ta'ala itu nang mati-matian, ini kada diserahkan kepada sorong, lalu sorong nang maurusnya diri. Allah Ta'ala yang dilepas, yang kena Tuhan dulu, ulun dia kecuali ulun angkat tangan, KTP, kecuali ulun KTP, hanyar pian turun jar Tuhan ai, seakan-akan berucap minta, kada mau. Nah, jadinya macam. Jadi apalagi fala yakunu awwaluhum fi amri hidayatihim illa alaihi azza wa jalla. Maka tidak adalah berpegangan hati mereka pada urusan hidayah diri mereka dan urusan hidayah bini mereka dan urusan hidayah anak buah mereka dan urusan hidayah murid mereka, tidak ada perpegangan mereka itu kecuali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inya sonder hidayah Allah, kada kawa. Walau urangnya jadi nabi, kada kawa jua memberi hidayah kepada umatnya. Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha. Jakanya Rasulullah kawa memberi hidayah kepada umatnya, Abu Lahab kada jua dapat hidayah. Tagal kada kawa jua. Lalu Rasulullah menyerahkan kepada Allah, Allah umatnya. Paham lah, tak? Hah? Nah, itu. Ngerti lah itu? Lihat Nabi Harun. Ini contoh aja, bukan Nabi Harun bersalah lawan Nabi Musa, bukan Nabi Musa bersalah. Nabi Musa waktu handak munajat lawan Allah Ta'ala menyerahkan kaumnya kepada dangsanak Nabi Harun. Nah, diserahkan lawan dangsanak, kada lawan Tuhan. Apa hasilnya? Menyambahakan sapi. Ya kah? Apa ngapa? Menyerahkan lawan apa? Nah, ini pelajaran mun sidin tu Nabi Rasul kada tersalah. Yang dipadahkan Nabi Musa salah, jangan. Ha? Ini si kitanya nih nang dihantup urang, artinya dipadahi urang, jangan menyerahkan lawan urang nang bisa guring jua. Urang nang bisa guring jua. Nah, itu ta. Jadi sorong kalu nang bahimat mahadap Tuhan, kaya kalu nang amun sorong mahadap diri jua, kada mahadap Tuhan, dimapa manyalahkan? Ha? Nah. Nyaman lah nyalahkan tu, kalau nyamanan nang ai. Sorong dulu pukul 2 sampai subuh, bangun. Nah, itu ta nang Tuhan batarimaan banar urusan ta. Jaka minta teken, segera diteken. Ya kah? Ya Tuhan, pabila sudah sulusul lail akhir jam 2 ta, sampai jam apa? Subuh. Saban malam ini, kada malam Jumat aja pang, kada Lailatul Qadar aja pang, kada Lailatul Sa'ban aja pang. Pabila pukul 2 sampai subuh, hal min da'in fa astajiba lahu. Siapa nang badoa, unda kabulakan. Siapa nang minta ampun, unda bari ampun. Siapa nang ada minta urusan napa, unda bari, unda kabulakan jua. Ham, napa lagi? Siapa anu, siapa anu. Nah, itu ta. Saban malam ini, kulla lailatin. Nah, jadi lamun kita itu marasa batanggungan, pertama awak sorong, kadua bini dan anak, katiga pulang sahabat, rajin-rajin dah di waktu-waktu mustajab itu kita itu napa, menyerahkan keseluruhan itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada-kada rajin lah. Lalu aja ta, ini kada diakalani dimapakah ni ja kita ni ja. Lalu kadada lagi Allah Ta'ala tu kada tabawa lagi. Lalu sakadar akal tadi pang. Jaka malajari murid sakadar akal. Ada di urang kada, lawan Tuhan minta mudahan inya dapat hidayah, aku minta jua. Munnya dapat hidayah, anai ja. Jelas urang bahari tah. Jangan baca kitab sambil ngantuk aja pada bacanya. Tapi muridnya harus bakaramatan aja matinya. Kalu sidin diserahkan sudah muridnya berataan Allah Ta'ala, kaya itu akhlak urang saleh. Kada nang sorong nang maurusnya bahimat-himat tuh. Ya kah? Pantal sorong nang bisi kakuasaan nang memberi bakas, padahal kakuasaan sorong kada bafungsi jua. Nah, ya ternyata kaya itu. Maka kalihatan lalu pina ada bagus talalu. Nang lagi sorong maurusnya tadi tetapi mau bagus, manya sudah minta lawan Allah Ta'ala aja, lalu pina ranai. Mintu jua. Sorong nih dulu. Nang penting serahkan lawan Tuhan. Ini kabanyakannya ini jadi merasa sorong bagus ngarannya luput. Jaka kadada nah di awak sorong nang tetes nang jahat, anak kita kada jahat. Nang jadi jahat karena ada tetesnya. Kami sorong bacampur jahat tu nah, timbul sikung lah nang kada baik. Jadi sorongnya dulu, minta ampun lawan Tuhan, minta hidayah dulu sorongnya. Ada tetes di sorong tu nang jadi sampai itu lah timbul karai ditanam, napa buahnya? Mun ada jua lain pada karai, napa? Ulah. Ini mesti ada tetes itu, mesti ada. Nah, jadi sorongnya ini dulu nang bahimat tangah malam. Kada lamun omong inya ni tangah malam nitu. Bukan jalan siapa, urang lawan Tuhan. Ni sakira ulun nah dapat hidayah, bini, anak, nah, segala macam-macam siapa apa, kakawalan. Barataan urang saleh nang kaitu, ada sekitar ini disuruh manuruti. Tapi kada lah rajin. Ha, dipadahi bahimat. Ya Allah, dimamai bahimat, ditengaki pulang mamainya. Ya kah? Malahan inya batambah jauh lawan sorong. Malahan sorong diulu-ulunya. Malahan sorong disumpahinya. Malahan inya pulang batajun-tajun tu kamari. Napa mun sorong nang maurus, coba lawan Tuhan bangun tangah malam. Ini bangun jua pang tangah malam. Napa tah? Malacak. Nah, inilah mun urang anu, diri sorong dulu. Ini nang pina kada paham aja, nang pina nang bahanu ingat kan Tuhan, bahanu kada hati, bahanu musyahadah, bahanu kada. Ini urusan diri sorong ini nah, serahkan lawan Tuhan. Sakira bujur, ya Allah Ta'ala, nah, ya Allah, ya Tuhanku, nah, sakira bujur ulun nih, bujur, nah, bujur. Jangan lagi nang kaini, bawaya-waya kaini, jangan lagi, nah. Bini ulun mintu jua, anak ulun mintu jua, kakawalan ulun mintu jua. Nah, bisa ya, nang itu. Jangan handak badadas. Inya sudah diserahkan lawan ahlinya, jangan handak badadas. Ini handak, isuk, nah, isuk jua, nah, barataan bagus, ini mau apa nih? Pokoknya asal permohonan sudah diterima urang, kan kaluarnya terserah nang mangaluarakan aja. Tapi jangan dulak. Ini kada daripada pengeluarannya, si pian aja guru aja nah. Doakan anak ulun, si anu ngarannya, apa ulun aja. Anu, asa kada mantap mun ulun berdoa, jadi pian aja. Daripada handak nyaman kah, urang nang disuruh bangun tangah. ما جعله علماء الشرع مبنى الأحكام. Maksud urut di sini, ما جعله علماء الشرع مبنى الأحكام. Sesuatu yang dijadikan oleh ulama-ulama syariat sebagai pondasi hukum. Mun kita handak ringkasakan aja nah lah, tapi mun akur pang lawan ikam ni banyak tuan guru, tuan guru, tuan kadi apa banyak nah lah. Nah ini. Nang ringkasnya mintu. Satiap apa nang dikatakan oleh ulama itu urut ka hadis itu. Walau kada dari Quran, kada hadis, tapi ulama beulah pendapat istinbatnya begini, itu urut ka hadis. Jadi mintunya sudah, ikuti Quran, ikuti hadis. Tidak ada Quran, tidak hadis, ikuti apa suara ulama. Ijma ulama. Ijma ulama. Ikuti. Nah. Iya kan? Jadi lamunnya kada ada di Quran, kada ada di hadis, misalnya kita kada ahli Quran, kada ahli hadis, handak jua bapander, handak jua bagawi, lihat tuan guru aja. Tuan guru aja ada jua bapander itu, umpat ya. Tuan guru ada jua nang gawi itu, umpat aja. Nah, umpat aja karena diurut. Tapi tuan gurunya harus nang mengikuti Quran dan hadis. Lamun nang baapal jua, nah, artinya tadi tuan guru, istilah tuan guru kan tahu aja sudah kah, urang nang alim maamalakan jua kah. Biar kita kada tahu di Quran dan hadis, umpat lawan sidin jua sudah. Maka nang panyamannya nang kaya ini, lah kita pakoleh urang alim, lah alim hadis, alim Quran, apa aja sidin sudah, kita kada usah lagi mencari enak-enaknya. Di sini itu ikut sudah habis. Paling nyaman itu sudah. Tapi kawa pang kita percaya urangnya kaya apa, ikuti aja sudah untungnya. Mun handak mencari napa hadisnya, kan urang wahini kaya itu kah. Ulama memberikan hukum begini, mana hadisnya? Mana Qurannya? Karena ngalihan. Mun sudah ada jua kitabnya muktabar model di dalamnya I'anatut Thalibin tu ja, muktabar kada? Di Umm muktabar, Tuhfah Nihayah, aku nyambat banjir pang bisi kada jua. Munnya ada nang tulisan itu, tang umpati ja, kada usah mencari hadisnya, Qurannya lagi. Mun kada, mana Qurannya, mana hadisnya? Makanan gin baluman lagi bujur. Handak mencari hadis Qurannya, baik baturut urang nang hebat-hebat itu ya kalau nang. Ha? Nah, minta. Nah, itu urut tadi, Kak. Lah, nah, itu ijma ulama, perkataan ulama habis. Nah, urang bahari, urang saleh dari kaya itu, Kak. Gawinya, pandernya mesti meumpati lawan ulama. Habisnya ulama nang hak jua, nah. Amun inya kada tahu di Quran dia. Nah, jadi tiga sudah, salah. Mustanadnya urang saleh, saudara, tiga sudah, salah. Nah, kan. Iya, nang terpakai ujar, Kak. Ujar julak saha. Nah, bahari julak saha. Nah, ya kala, ya kala, bahari datu bunyinya batuluman. Jadi ini kita berokok ganti tuluman, ada kalu kah baharinya. Ya kala, ya kala. Tantu artinya kada haram. Itu kalu kah? Ya kala, ya kala. Nah, itu lagi munnya kada tahu Quran hadisnya kah. Tapi urangnya nang hebat jua nah, ya kala. Mun ada bahari itu, datu bahari, bedatu jua. Banyak tuh kalau di bedatu ini. Ya kala. Nah, itu tak apa kada tahu Quran hadisnya, tetap lah datu. Nang diulah apa? Kenapa pedoman nah? Tapi datunya hati-hati kala. Nah, ya kala. Nah, itu tak bahari aja bisa jua beulah barang nang kaya itu jar. Ya kala, hadang dulu, napa nih jar? Jadinya munnya pina baalim aja kawa aja tuh beulah barang kaya itu jua. Nang sakali seminggu diur. Nah, tukang ulakannya si anu aja mengaji jua bahari. Biar si anu, biar mengaji, mun kada makai. Kasihan urang biru menumpah ke sini, sini. Langsung terus aja ini nah, amat ini apa? Dua-duaan tuh, empat-empat kada kan? Kada, periksa aja habis-habis, ujar. Nah, apa? Kali itu kali urang, kalinya pas dites, kada, kalinya kawat tutupan di antena. Nah, iya aja tuh ya, kalau umpama jualan nang napa itu aja nah. Ikat-ikatan nih, Kak. Ya lah, nah, Kak. Nukar misalnya, sampai ini nah, ikat-ikatan nah. Ada amasnya, ada intannya. Ya Allah. Nah, bayar dulu, Kak. Persukatnya sekian. Bolehlah amasnya itu masa sekian, persukat bautang-utangan itu. Takunakan Haji Jani, nya ada ikatnya. Tapi nya gawian itu. Nah, kan ulun kada bisa nitu, jangan kada bisa. Nah, itu. Nah, mun rasa ada nang tapukul, rasa-rasa ini nasihat, jangan ini ngarannya apa? Kalau pang dianggap basidin kan apa? Anu mengupat, unda kan ini mengupat pang. Kada, ini kada. Hamba pakoleh kali ikam tu lah. Inya ngintu naya nang ngaran ilmu manafaat itu, kita itu lalu tabuka kaaiban. Nang kasalahan-kasalahan kita takaruncungkungan kalihatan. Ngarannya manafaat ngitu tah. Manafaat ngarannya tah. Lamun bangsa kasalahan kita kada tabuka-buka, nang kabaikan kita aja diungkap urang. Nah, ini ngarannya koreng sasar barongak. Nya biasa kalu kawal biasa, kawal biasa nih. Nang ngaran kasalahan kita nya kada mau nuduh kah? Pamuliran. Tapi kalu kawal sajati nang penting koreng kita dipadahakannya. Belak-belakan aja habisnya. Itu tu nang ngaran bujur-bujur sajati tu nah. Inya kada malihatakan koreng kita tu rongak. Cuma sidin pang kada nang terang nang dipaham aja, tadi bacakan kitab ini kan sama ya kalo. Iya nang nah ikut timbul jua, tatapi kitab. Apang mun bahadapan mintu nah kena kan kena. Mun kitab inya bisa jua membaca, itu pang tah. Inya kan baucap nda bisa baca ja, pakainya pang. Yalah, nah lalu tahalang jua. Nih, habang jua pang hidung. Kena, kada gampang kena ya. Harinya nih hawanya panas jua sudah lah. Apa ada parut belum makan, apa adalah ada darah naik banar. Tapi anggaplah obat nang mujarab nah ini nih, insya Allah. Kada ada obat nang nyaman mesti pahit ya lah. Nah, itu. Nah, ini napa kisah gawi lawan pander nih? Ada Quran, ada hadis dulu, ada nang diturut, ini kada. Ya kah? Ada jua pang. Unda bagawi, menurut siapa? Menurut urang barat. Oh, itu kan. Unda baulah baju ini, urang barat. Unda salawar ini, urang barat. Ada jua turutan. Lain nang itu. Nya ulama syar'i tadi nang kawa dituruti. Ya kah? Gawi lawan pander nah. Ya kalo urang barat bapander ini, banyanyi ini umpat jua, luput. Luput sudah. Luput. Ini ulama syar'i diturut. Nah, paham lah? Nah, kaya itu tah am banyak jua nang kasalahan kita. Kita ni bungul. Fa'ulima, maka dapat dikatahui, annal qauma la yaktafuna fi aqwalihim wa af'alihim mujarradi amalin nas biha. Artinya, samunyaan urang soleh itu kada marasa puas bapander dan bagawi lamun hanya malihat urang banar aja banyak manggawi. Kada. Lamun lan apang urang banyak manggawi, apang urang banyak mamander, umpat ai jua kada mau. Kalu urang soleh kada mau nang kaya itu. Inya harus nang manggawi nitu, nang maucap nitu ulama. Ulamanya nang hak pulang, nang mutabar. Kada alang-alangan. Hanyar diikutnya pander sidin dan gawi sidin. Kada nang annas, hanya kada nang masyarakat. Kalu pang basudah kabanyakan, apang urang tu bahabis nang kaya ini sudah. Jadi kita umpat ai jua, kada mau. Urang soleh kada kaya itu. Kada mau umpat-umpatan. Nah, minta. Lihtimali an yakuna dzalikal fi'lu awil qaulu min jumlatil bid'ah. Karena boleh jadi gawian dan anu pander nitu tamasuk bid'ah. Bid'ah nang mana? Allati la yashhadu laha kitabun wala sunnatun, nang kadada di Quran di hadis. Bid'ah balalah. Bid'ah balalah. Mun bahasa kampung ta bid'ah balalah. Lamun bahasa urang di Arab di kitab ta dalalah. Namun kita balalah pas tu kamari. Kada mau urang bahari nang kaya itu. Ha? Matinya urang tuha tu bahari ta alim kada lah. Nang lah, tapi matinya baiman. Matinya ngucap dua kalimat syahadat. Nang malam Jumat, Jumat, babiniannya ni lakiannya ni banyak. Kanapa? Kada wani manggawi kacuali manuruti arwah julak atau arwah nini. Arwah nini bahari bisa aja kaya itu bahuma, mau ai jua. Apang surang ni kada alim, paksa mun arwah nininya pang bakaramat. Mun arwah nini nang tadi, nang babuntut matinya, lah kawa. Antu nang tapakai ka arwah julak taha, jar. Arwahnya apa? Nini Ea. Nah, iya ternyata urangnya nah handak jua ya kalo. Nah, tapakai nini jatuh, pang sorang bungul. Kitab kada tahu, Quran kada tahu, hadis kada tahu, paksa nang jadi kitab arwah julak. Julaknya pang nahap jua pulang. Iya kalo? Nah, jadi ni peranannya nang, peranannya urang jadi julak nah. Mun tasalah pander, tasalah gawi, habisan nang lain umpatan. Ini kada gampang urang jadi urang tuha. Salah ja nang sedikit ja, banyak kam nang umpati nang nyata lo kamanakan. Iya kalo? Nah, ini jadinya kan banyak kalau bisi cucu. Iya, apang kai jani inya. Bahari katuju bakisah jua, napa ada. Nah, ini nih, wa nahnu lakum tabaun. Ya, gampangan aja kita. Apalagi jadi napa, sesapu di kampung, sesapu jua kah jar urang ini, sesapu aja. Jadi sesapu, nah, sesapu kan urang hebat kah di kampung, sapu jua. Apa? Napa? Nyaringi. Ya, sasapu, maaf. Saya salah anu, salah pander, maaf. Sakali lagi, maaf. Kalau ada nang merekam, diralat. Apalagi jadi sesepuh, maginnya. Wa fil hadisi la taqumus sa'atu hatta tasira sunnatu bid'atan. Fa idza taraktal bid'ata yaqulun nas taraktas sunnah. Aw kama qal. Di dalam hadis disebutakan, jangan dicari lagi hadisnya sahih, kanapa, rawinya siapa, kada usah. Mbah sudah Syekh Abdullah Sya'rani ahli hadis, urang jadi di hadis umpat tiga. Ini kada, napa hadisnya daif kah, hasan kah, napa? Bu. Menyambat gin daif, hasan, handak mencari sahih, handak mencari. Kada usah, limbah sudah urang ahli hadis ini nang memadahkan di hadis, iya kah sudah. Lain nukilan, kitab nukilan bunyi hadis aja, hadang dulu nang ngarannya gin nukil. Ya kah, wajannya tukil, bawajannya kah? Ya kalo? Hadang dulu nang bunyi hadis-hadis ya, ada matinya di tafsir dulu menukil aja. Jangan nukil nang, ya kah? Kitab dia tapi cetakan. Nah, hadang dulu kalau pina tersalah titik. Ya kah? Nah, itu. Nah, apabila jadi ujar Rasulullah dalam hadis, kada terjadi saat, itu saat bisa dinamaakan kiamat, bisa dinamaakan bala, kahancuran. Kada terjadi bala kahancuran, kacawali sunnah Nabi jadi bid'ah. Artinya dianggap bid'ah. Sunnah Nabi dianggap napa? Coba urang bahari. Apabila umur 40 tahun, tidak ada urusan dunia lagi. Ngatek SD aja berapa itu aja kalau sekampung kok. Cukup umurnya sebelum 40 tahun mengguling dunia ini. Nah, itulah sunnah sahabat bahari, Kak. Nah, lalu di akhir zaman, tandanya cagar hancur, binasa, bala, yaitu sunnah nang kakaya itu sah jadi bid'ah. Artinya dianggapnya bid'ah. Nah, paling sudah. Nah, itu, Kak. Jadinya cukup saja sebelum 40 sudah mengurus nang kakaya itu. Sudah 40 ke atasnya istirahat, serahakan lawan nang nahap-nahapnya. Ngurus toko pulang, lawan pabrik. Ya, sendiri. Ini maaf lah kalau ada yang bikin pabrik ini bertoko sini, maaf nah, banget Tuhan sudah maaf. Maaf aja lah. Ini bujur-bujur maafnya, maaf aja. Cuman ini memadakan bahari tuh. Gitu. Artinya kada terjadi kehancuran kecuali sunnah dianggap bid'ah. Wa fa idza taraktal bid'ata atawa turikatil bid'atu, sama aja lah. Yaqulun nas taraktas sunnah atau turikatis sunnah. Apabila sudah engkau meninggalakan nang bid'ah, lalu manusia memadahkan, "Wuh, ikam ni jar sudah menyeleweng dari sunnah." Karena nang disambatnya sunnah tu ya bid'ah. Si bid'ah dianggapnya, nah itu. Maka awal-awal bid'ah adalah hubbud dunia. Jadi kalau hubbud dunia ini awal bid'ah, di akhir zaman apabila urang kada tapi katuju lawan dunia, dipadakannya ketinggalan zaman dan kolot dan sebagai-sebagai. Itulah tanda-tanda cagar hancur, tanda-tanda cagar dapat bala, tanda-tanda kiamat. Jadi urang-urang nang hidupnya qanaah, zuhud dan sebagainya, maka diulu-ulunya oleh urang-urang nang ahli dunia, padakannya kolot dan macam-macam. Lalu bapikir ya, nang dipadakan urang kolot handak menyamai sekurangnya, mun tidak malabih pada inya supaya jangan kalah. Pikiran lalu ka situ jua ya, nang sama ya sudah. Tolong hanya raja handak begawi urang sudah turuk. Masuk, sahabat. Nah, ya kah? Nah, di situ, Pak. Ini dalam hadis, "Wa dzalika litawarusil furu'i al bid'ah an usulihim." Karena itu tadi, lah, artinya apa? Lantaran sudah mewarisakan oleh si furu', ya kah? Cabang nih akan bid'ah daripada asalnya. Nah, itu namanya si asal dulu bagus saja, si furu' ini namanya bid'ah. Ya kah mawarisi? Ujar kita, ya kah umpama asal tu urang tuha, si Puruk ni nang anak cucunya, si anak cucunya gawian bid'ah, kalau nini datunya bujur aja ahli sunnah. Nah, ngerti lah. Hah? Ya kalau misalnya nini datunya kan mentingakan ilmu dan beribadat, anak cucunya mentingakan harta benda. Misalnya, nah itu kan. Lalu apabila urang wahini tetapi memperhatikan itu, menurut nini datu bahari, padahakannya bid'ah. Nang manuruti hawa nafsu padahakannya iya nang sunnah. Itu jar kena kah. Falamma tala zamanul amal bil bid'ah, manakala sudah lawas banar urang mamakai bid'ah, zannan nas annaha sunnatun, sangkaan masyarakat bid'ah nitu sunnah. Masyarakat nang kada tahu kisah jua. Iya kah? Lalu mimma sannahu Rasulullah, Rasulullah. Habis. Wa minal qaumi ta'ifatun idza lam yajidu li dzalikal amali dalilan min sunnat Nabi sallallahu alaihi wasallam as-sabitati fi kutubi syariah yatabajjahun fi qulubihim ila sallallahu alaihi wasallam. Dan setengah daripada urang saleh, ada satu golongan, yaitu urang-urang nang lurung tarik Nur Muhammad, urang nang ma'rifatnya tarik musyahadah nur Nabi. Setengah daripada ahli urang-urang saleh, yaitu satu golongan, apabila mereka tiada mendapat bagi pekerjaan nang akan dikerjaakan itu dalil di hadis Nabi nang ada tulisan di kitab hadisnya, mereka itu lalu bertawajjuh hati mereka itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tawajjuh kepada Rasul. Lalu mereka itu tawajjuh kepada Rasul, maksudnya menghudurkan Rasulullah, minta kepada Allah Ta'ala ilmu melewat Rasulullah ini. Sebab ilmu itu turun melewat Rasulullah, hadratun Nabi, hanyar ka inya. Jadi minta lawan Allah, tawassul kepada Rasul, napa ini gawian ini, boleh kah digawi, kada kah? Walaupun kadada kan terdapat di dalam hadis, dalam kitab kadada, minta lawan apa? Lawan Rasulullah. Ini ada satu taifah daripada ahli urang saleh jua. Nang kaya ini jalan untuk menentuakan boleh atau kadanya digawi. Paham lah kah? Ha? Jadi lamun dicari di kitab fikih kadada. Cari di mana pulang, di hadis kadada. Tapi sidin berani mengerja karena ada dalil bakas tawajjuh tadi. Tapi urang apang siapa? Adang ini kada sembarangan urangnya ini. Paham lah? Nah ini. Fa idza hadaru, maka sesudah mereka itu penuh perhatian, hadir baina yadaihi, di hadapan Rasulullah. Paham kah? Kalau urang mengaji masalah ini nur ini, itu mudah aja memaham cara menghudurkan itu, paham lah? Tapi lamun kita kada mengaji jalan Nur Muhammad, kita mengaji jalan tauhid, af'alnya misalnya yang dikaji tariknya lah, atau asma, sifat dan zat, kada tahu di jalan tarik Nur Muhammad ini. Nah, ini bediam, jangan umpat membicarakan ini. Itu lain sorong punnya, lain jalan sorong, tapi jangan disalahkan. Ini urang ini jalan sini. Nah, lalu inya tawajuh kepada Nabi, menghadirkan Nabi. Sesudah hadir Nabi di hadapannya, lalu sa'alu, mereka itu betakun, hu akan Nabi. Ini ngarannya sudah liqa ruh dengan ruh. Ruh inya dengan ruh nang asal itu Nabi Muhammad sudah liqa betakun lawan Nabi. Apa ini jawabannya? Apa boleh tadi dari kata kah? Nah, sesudah dijawab Nabi, hanyar wa amilu bima qala lahum. Mereka itu melaksanakan apa yang dikatakan Nabi. Nah, ini kata Nabi ini kada tertulis. Jadi kada ada di hadis-hadisnya. Paham lah? Ini ngarannya urang ini mengambil hadis musyafahah lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Langsung, paham lah? Nah? Heh? Lang? Oleh sebab itu dalam kitab Ihya banyak hadis-hadis ujarnya nang ahlinya nang belakang tuh lam ajid lahu aslan, lam ajid lahu aslan. Aku kada tahu di mana asalnya, aku kada berdapat di mana asalnya. Ini Imam Ghazali banyak tawajuh kepada Rasulullah. Jadi hadis di Ihya itu jangan dipadakan itu dan ini, jangan. Jadi langsung, paham lah? Kada ada di kutubus sittah atau kada ada. Ternyata orang tawajuh. Paham lah tak? Nah, ini tawajuh kepada Rasulullah. Nah, itu ada satu golongan nang kaya itu. Nah, bima qala. Tapi illa anna misla dzalik khassun bi akabirir rijal. Tapi nang kawa nang kaya ini urang-urang nang wali-wali nang besar. Itu rijal wali, akabir tu nang besar. Mun wawali nang halus-halus aja kada kawa jua nini. Ini waliullah nini nih. Hanyar kawa nang tawajuh ka situ. Paham lah? So, ini aulia, lam yazalu min musyahadatihi sallallahu alaihi wasallam walau taraqqau ila akmalid darajat. Sekalipun aulia itu derajatnya saling tinggian makrifat, tetap mereka itu kada melapas musyahadah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Karena ini imam, makmum harus belakang. Iya kan? Iya kan? Harus di belakang. Lam yazalu nang kaya itu temian gitu. Tapi nang akabirnya ini. Nah, tsumma qala fa in qila wallahu a'lam. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Allahumma tub alaina wal muhsinin warzuqna wa iyyahum at-taubah wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah fi khairin wa husnul afiyah. Wahsyurna wa iyyahum fi zumratin nabiyyin wa siddiqin wa syuhada'i was salihin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah. Kami terima beliau khususnya ila Rasul Sayyidi Syekh Abdul Wahab Sya'rani Hasan Jadina. Ila qalam Sayyid Sayyid Anwar. Awliya al-Fatihah wa sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi jannah. Wa inna alaina wa ala ahli baitina barakatihim wa anwarihim wa sallam wa rahmatullahi wa ahli baitina tawbah wa maghfirah taufiq wal hidayah wal istiqamah wal khatimah ya Allah bi khair wa afiyah ba'da azan tawil ala tilka niyat kulli ma nawa bihi rabbuna. Al-Fatihah. صراط الذين أنعمت عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. فإن قيل فهل لصاحب هذا المقام أن يأمر الناس بما أمره به رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أم لا؟ فالجواب: لا ينبغي له ذلك، لأنه أمر زائد على السنة الصحيحة الثابتة من طريق النقل. ومن أمر الناس بشيء زائد على ما ثبت من طريق النقل فقد كلف الناس شططا. اللهم إلا أن يختار أحد ذلك فلا حرج، كما هو شأن مقلدي المذاهب المستنبطة من الكتاب والسنة، والله أعلم. Kata Sayyidi Syekh Abdul Wahab Sya'rani, kalau semalam pembicaraannya masalah ada satu golongan daripada orang saleh. Mereka itu selalu tawajuh kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, menghadirkan bahwa diri mereka di hadapan Rasulullah. Sasudah mereka itu hanya perasaan badaduaan lawan Nabi, maka mereka itu lalu menanyaakan kepada Rasulullah, apa masalah ini, perkataan ini atau perbuatan ini dapatkah dilaksanakan atau tidak? Karena di dalam Quran, di dalam hadis kada terdapat. Lalu Nabi memadahakan umpamanya gawi atawa pander ja umpamanya lah. Nah, perkataan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nang langsung kepada seorang tadi, apakah boleh inya menyampaikan ke orang lain? Perintah Nabi itu boleh kah kada kah? Maka jawabnya, kada sugianya bagi orang tadi menyampaiakan nang dipander Nabi langsung lawan inya badaduaan itu kepada orang banyak, kada boleh. Itu gasan inya aja. Hah? Nah, ini. Karena nang dipander Nabi badaduaan lawan inya langsung itu adalah satu parkara nang di luar daripada sunnah nang sahih, nang tetap daripada jalan naqli. Ya kah? Nang tertulis di kita. Paham lah? Nang sewaktu Nabi masih ada di atas bumi lawan jasadnya. Maka barang siapa menyuruh akan manusia dengan sesuatu nang labih daripada nang sabit daripada jalan naqli tadi, itu ngarannya memberati akan orang banyak. Memberati apa? Syatatan ay taba'udan anil haq. Menjauhi daripada nang banar. Memberati akan manusia menjauhi daripada nang banar. Syatatan ay taba'udan anil haq. Allahumma, ya Allah, kacawali apabila menurut pendapatnya bagi Bagus saja itu disampaikan ke lain, maka kada menjadi dosa. Bagaimana keadaan orang-orang yang bertaklid akan segala mazhab nang diambil daripada Quran dan hadis? Lamun mantuknya kadada di Quran, di hadis mantuknya kadada, cuma mafhumnya istimbat ada. Itu kan lalu istimbat ulama itu lalu disebarakan ke orang banyak jadi fitwah, kan boleh, ya kan? Nah, nang kaya ini jua, kalau orang aulia itu sedang berdialog langsung ruhnya dengan ruh Rasulullah, lalu Rasulullah memberikan informasi begini, bisa informasi ini disampaikan kepada orang lain, bisa. Tapi lamun dipilihnya, artinya lamun dilihat menjadi kebaikan, ya kan? Itu harus dipilihannya dulu, nantilah. Wallahu alam. Ini pembicaraan kita ini kan akhlak orang salih nang kedua. Kalau nang pertama, orang salih semuanya tidak melapas syariat. Halal tetap halal, haram tetap haram, batal tetap batal, sah tetap sah. Tidak ada orang salih satu pun yang meninggalkan syariat atau fikih, tidak ada. Kalau ada yang menyimpang daripada syariat fikih, tidak menjadi orang salih. Satu. Yang kedua, tiap kata mereka, tiap perbuatan mereka pasti ada dalil di Quran, di hadis. Wa imma mantuk, wa imma mafhumnya. Lah, ini yang kita bicarakan sekarang ini. Jadi kada sembarang pander, kada sembarang gawi. Itu mesti ada dalil. Dalil itu tertulis ada, nang secara langsung ada. Nang tertulis sebarkan boleh, nang langsung lawan Rasulullah yang ambil, ini bisa jua disampaikan ke orang lain, ya kan? Nah, itu tadi kan. Tapi kada gampang orang handak muwajah lawan Nabi itu, kada gampang itu. Sebab itu hijabnya dindingnya berapa puluh ribu itu. Nang kada ditulung Tuhan kada bisa mengudurakan itu nang berduaan aja lawan Sayyidil Wujud, Nuri kulli mawjud, Ruhil awalim kulliha, ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bisa. Tapi kalau orang dapat jamak Jibril aja orang bahari, mudah aja. Ya. Wa qad kana salafus salih radhiyallahu anhum yahussuna an-nasa. Adalah orang-orang dahulu. Kalau disebut salaf, itu ulama-ulama nang sebelum 400 tahun hijrah. Salaf. Salih lagi orangnya, apa mereka itu? Yahussuna an-nas, memaksa lawan masyarakat. Memaksa apa? La siyama li ashabahum, apalagi murid-muridnya. Dipaksanya apa? Alat taklif, alat taqayyudi kah? Ya kah? Alat apa? Taqayyudi bil kitab wa sunnah, atas manurut, ujar kita hari. Taqayyud tu manurut. Kan asal makna itu tajarat. Tiap-tiap urang tajarat, terserah nang menjarat yang menarik, ya kalo, nah ya manurut jar kita. Jadi urang salafis salih itu menyuruh terutama kepada muridnya barataan dan kepada orang lain daripada muridnya supaya barataan menuruti Quran dan hadis. Sabuting, wajtinabil bid'ah, dan menjauhi segala bid'ah. Bid'ah dalalah ini. Wa yusyaddiduna fi dzalik, dan mereka itu selalu memberat-beratkan pada yang demikian. Artinya apabila nyawa kada memakai Quran dan hadis, apabila nyawa mengerjakan bid'ah, maka nyawa dapat bahaya ganal mintu tah. Tasydid lah. Nah, tasydid. Hatta inna amiral mu'minin Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhuma rubbama kana yahimmu bil amri wa ya'zimu alaihi. Sayyidina Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu pada satu kali sidin itu mencita-cita dengan satu perkara dan hendak melaksanakan. Cita-cita itu hendak dilaksanakan. Lalu fayaqulu lahu ba'dun nas, ada sebahagian kawan sidin berkata, "Inna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lam yaf'al dzalik wa lam ya'mur bih." Wahai Sayyidina Umar ibn Khattab, Rasulullah tidak memperbuat nang cagar pian laksanakan ini, dan kada pernah Rasulullah menyuruh. Apa pian bawani-wani? Fayarji'u amma kana azama, maka rujuklah Sayyidina Umar daripada nang asa cita-cita handak dilaksanakan, bawani. Nah, ini. Jadi bacita-citanya, amun kada ada di Quran, kada ada di hadis, kada ada di kitab-kitab nang Apabila kita tahu gawi, mun balum tahu jangan digawi, kan nyaman aja. Kita balum tahu hukumnya, jangan digawi. Itu ya, menyalahakan jangan, membujurakan jangan. Cuma kalau orang balum tahu, jangan digawi, napa aja kah. Salamatan. Atawa di kitab kada ada tulisannya, jangan digawi.